Bien sûr qu'on a fait quelque chose qui ne doit pas se faire. On n'a pas volé en réunion. On a posé un acte symbolique de désobéissance civile face à une banque qui détourne de l'argent par évasion fiscale pour elle-même ou pour ses clients. Je ne suis pas une délinquante. On peut comprendre et reconnaître qu'on n'est pas dans le cas de figure habituel de gangsters qui déboulent dans une banque pour faucher les sous. Et il y a 15 jours, les militants d'Attaque ont symboliquement rendu les 3 chaises au trésor public de Carpentras. Pour le porte-parole de l'organisation, Raphaël Prado, il n'était pas question de les restituer à l'agence bancaire. On les aurait rendus à la BNP si elle avait fermé ses filiales dans les paradis fiscaux, puisque depuis le début, on lui a dit que c'était un emprunt et qu'on lui ramènerait quand elle aurait fermé ses filiales dans les paradis fiscaux. Malheureusement, la BNP, c'est toujours la banque la plus implantée dans les paradis fiscaux. Par contre, on l'a rendu au trésor public. En 2016, un faucheur de chaises avait été relaxé à Dax, mais l'an dernier, le président des Amis de la Terre a lui été condamné à 500 € d'amende par le tribunal de Bar-le-Duc. Nicole Briand risque 5 ans de prison et 75 000 € d'amende. France Info 8h06, les places boursières mondiales prises d'un mouvement de panique. Le Nikkei a terminé en baisse de près de 5% ce matin à Tokyo, effet domino après la chute de Wall Street hier soir. Le Dow Jones s'est effondré de 4,5%, un recul inédit depuis 10 ans. Les investisseurs redoutent une hausse des taux d'intérêt. السلام عليكم، كيف الحال؟ لاباس عليكم؟ كما كتشوفوا اليوم القضيه كاين شويه الثلج. اليوم حطمت الرقم القياسي في ساعه ونص ديال الطريق. درت 25 كيلومتر 25 كيلومتر في ساعه ونص. باش تعرفوا بانه ماشيين ب10 كيلومتر في الساعه، 20 ماكسيموم، لان كاين هاد الثلج ولا هاد شويه الثلج اللي كتشوفوا، ولكن الطريق راه محبوسه. اليوم كومو سي ان اسبانيا اوبيراسيون كاراكول، هنا في فرنسا اش كيسميوها اوبيراسيون كاراكول، اش كتسمى اسكارغو، اوبيراسيون اسكارغو. المفهوم ديالها بالعربيه هو كما كنقولوا عمليه، هو الزحف الحلزون. هذا هو اليوم كاين غير الحلزون. اليوم هو طريق الحلزون، ما كاينش اليوم النادم ما غيزيدش اليوم غيتمشى. نتمنى نمشيو بخير وعلى خير. هذه بدايه ديال الصباح، هذه بدايه ديال نهار الخدمه ديالنا. قال لك في عشيه غتشوف بزاف. نتمنوا يكونوا يكذبوا في هذه المساله هذه، لانه سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر اللي طاحوا البارح الناس راه محابسه، يعني لا طاح اكثر من هذا الشيء غيكون يطاو. دابا انا كنتواجد في لا 86 ديريكسيون ديال فيرساي. ديجا لا 118 راه محبوسه اكوتي دو مودو. انا خاصني نطيح في لا A12 من بعد نمشي ل A13 ديريكسيون مونت لا جولي، ولكن غادي يكون عندي على ما اظن اليوم كان عندي رونديفو 9h، ديجا لي 8h وباقي ليا 40 كيلومتر. يقدر يكون عندي اليوم 2 سوايع دو روتار هكاك على الاقل. يعني لو رونديفو ديال 9h يقدر يولي هو لو رونديفو ديال 11h ولا 11h30. الله يعين، كلشي باذن الله، ما عارفين واش باقي. المهم الثلج ما يليقش في فرنسا، سيرتو في إيل دو فرونس، يعني الناس ما مولفينش عليه، رغم حنا كنتواجدو في واحد البلد اونتر بارونتيز متقدم، ولكن ما يتعلق في تساقطات الثلوج وحالة طرقية ما كاينش تقدم في هذه المسألة هذه. كلشي حابس، كلشي واقف، دي بوشون بارتو، ولا اله الا الله. نهاركم مبروك والسلام عليكم.